ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯅꯝ ꯈꯔ ꯑꯂꯨ ꯑꯃ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯤ ꯑꯆꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯑꯆꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯑꯆꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯡ ꯑꯆꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯍꯔꯤꯕꯣꯞ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯦꯖꯄꯇꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡ ꯑꯆꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯀꯠꯇꯤꯡ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯃꯅꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯕ ꯇꯤꯜꯍꯧꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤꯁꯦ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯛꯄ ꯀꯛꯆꯕ ꯐꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯛꯆꯕ ꯖꯞ ꯖꯞ ꯀꯛꯆꯕ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯀꯛꯄꯗ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯤ ꯀꯛꯆꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯪꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯦꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯆꯕ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯀꯛꯆꯕ ꯑꯂꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯂꯨꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯛꯁꯤꯒꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯛꯑꯒꯦ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯏꯖ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯤ ꯀꯛꯆꯕ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯅ ꯀꯛꯆꯕ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯐꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯛꯆꯕ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯂꯕ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯗꯖꯕ ꯁꯨꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯕ ꯁꯨꯒꯥꯏꯖꯕ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯁꯟꯕ ꯊꯥꯗꯖꯕ ꯁꯨꯒꯥꯏꯖꯕ ꯐꯖꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯖꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯀꯨꯞꯅꯕ ꯁꯨꯒꯥꯏꯖꯕ ꯁꯤꯡ ꯀꯣꯠꯊꯣꯛꯆꯕ ꯄꯨꯈꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯇ ꯊꯝꯖꯕ ꯆꯅꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯆꯕ ꯆꯅꯝ ꯁꯨꯝꯕꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯟꯖꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯈꯣꯟꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯩꯍꯣꯡꯕꯗꯒ ꯊꯤꯟꯕ ꯄꯨꯡꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯇꯧꯋꯤ ꯆꯅꯝ ꯁꯨꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯕ ꯑꯁ ꯂꯣꯏ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯈꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯖꯕ ꯐꯖꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯖꯕ ꯇꯣꯏꯅꯕ ꯁꯨꯒꯥꯏꯖꯕ ꯆꯅꯝ ꯇꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯨꯒꯥꯏꯖꯕ ꯆꯅꯝ ꯇꯣꯏꯔꯕ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯨꯛ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯏꯔꯕ ꯆꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯠꯆꯕ ꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯠꯆꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯇ ꯊꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯥꯏꯈꯠꯆꯕ ꯊꯝꯖꯕ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕ ꯃꯊꯦꯜꯅ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯪꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯖꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯦꯖꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯉꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯈꯥꯡ ꯊꯥꯡꯀꯠꯆꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯥꯡ ꯊꯥꯡꯀꯠꯆꯕ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔꯒꯤ ꯔꯤꯒꯨꯂꯦꯇꯔ ꯂꯩꯈꯠꯄ ꯁꯤꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯁ꯭ꯇꯣꯞꯀꯤ ꯃꯣꯁꯇꯣꯛ ꯂꯩꯈꯠꯄ ꯃꯩ ꯆꯨꯈꯠꯄ ꯕꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯆꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯂꯥꯛꯁꯟꯖꯕ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯝꯇꯛꯅ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯌꯥꯝꯇꯛꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯒ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕ ꯊꯥꯎ ꯃꯅꯤꯟ ꯀꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡꯒꯤ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝ ꯂꯥꯛꯁꯟꯖꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯃꯔꯣꯏ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯆꯔꯒ ꯈꯥꯡꯒ ꯊꯥꯎꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯥꯔꯕ ꯈꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯁꯟꯕ ꯐꯖꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯊꯖꯕ ꯈꯥꯕꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯁꯟꯖꯕ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯣꯠꯆꯕ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯊꯥꯗꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯎꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯊꯥꯗꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯪꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯆꯔꯒ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ ꯇꯦꯖꯄꯇꯥꯁꯨ ꯂꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯕ ꯆꯅꯝꯁꯨ ꯀꯣꯠꯊꯖꯔꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯠꯊꯖꯔꯕ ꯆꯅꯝ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯇꯦꯖꯄꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯥꯕꯩ ꯂꯥꯛꯁꯟꯖꯕ ꯑꯣꯠꯆꯕ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯆꯕ ꯍꯔꯤꯕꯣꯞꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯪꯁꯤꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯖꯕ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯁꯟꯕ ꯂꯪꯊꯖꯕ ꯊꯥꯗꯖꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕ ꯊꯥꯛꯀꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯊꯥꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯊꯝꯖꯔꯕ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯔꯥꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯊꯥꯗꯖꯕ ꯈꯔꯒ ꯊꯥꯗꯖꯕ ꯈꯔ ꯈꯥꯛꯄ ꯀꯧꯇꯥꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯖꯤꯔꯥ ꯃꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟ ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯁꯟꯕ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯨꯊꯣꯡ ꯃꯑꯣꯡꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯆꯔꯒ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯎꯗꯒ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯆꯨ ꯃꯍꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯧꯔꯒ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯆꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯁꯜꯂꯦ ꯃꯀꯣꯛꯄꯨ ꯍꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁ ꯂꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯠꯄ ꯐꯖꯅ ꯆꯪꯍꯟꯈꯤꯕ
thao thum changhongiba fazana heta changhongi adubu makokna khang sida pulap kanjal hanbadi yaroidabanina masa sisu yauna thadharakpa haijalakpa oro heta haijan tasan kraba haijan kraba khangda loina laisan kraba otsaba fazana thao sida tauna baidamaka otsaba sina khogi yam tina traditional khuthong hai tare ko mama ngai mohsa koina koi ma hoi koi ba hoi halaman sina thongba kanda sumaina hani thong adu khara semtoga hawba mong da na ngai thongjabani masu amadi isingna hana hapaga thongjabani adu dum hawe sigi mong se mo yengjage ngaktang ngoksan gi sigi mathang dadi ising hapaga machu hapaga morok hapaga duga alu hapaga mano bang hapaga ngai lolaga dum loirani aduga ahan bagi agi mamangai da thongam step tuna thawngor matungda machu amadi morok amadi thumna sing loi hapaga tawjabani masida thum kitang thadaba kesu kai dena khanje aduna chanaga da changi thum lakshan saishan yakpi debi lai hawbi bi lai thum amadi morok yarabadi loina ma hawrabagi mo henna yaksan gragasu hawte henna namdragasu hawte sang amada leibadi tangai phadaba oil punna ngausan khibaduna asigi sang yaurabada khaba yamtang laksallaga maningi nappi bra napta bra habdu check amtang tawjaba kitang nappa hawre tang ngausan gisera intragana matang aswai yadi yarani tang aswai sida mai hapsan badi dum yarani dugo kitang ngausan jaba chap cha dawa mansale ising masing gi chang chanaga daba chang ro hekta haijan jaba joro ena hekta haijan jaba big thane ta haijan jaba dei budrung aina lonjan lakpa ising hairabani na moro ki chang chanaga daba chang samas ani makhai thadha jaba ash alu mata sangare haptringaida yam tajaningaba alu oir male adoi tarde hapsan jaba alu su morok su hapabanina sanagadaba machu gi chang samas amatang laksanba thadha jaba swaida muk thadha jaba samas ama makhai muk ki chang thadha jaba yarane na khanba ngaktang godro ot khai jaroige sauba ngai jaba khangi mapan asida sum phamna yengbada machu gi chang je kitang wato manbadagi khasiktang ga thakningakpa pukningda pokcharakpadagi khasiktang ga asauba marak asida thadha jaba yarane na khanba sidaidi sum henjallagadi yakshallakadaba thum morok chapchana hawbibi lai singi chang yam yaman khibana khara thahaudragadi horen yaroidabagi maramna singkhara saishallakpa spoke tawhe asabasda lupke tawhe asabasda lupsan gradi fajani khutse thadha jaba sing amadi maroi mapang hapubagi plate khara safak laura ba plate asida maroi phadigom amadi sa maroi punna thachaba sadrat thachaba lide he thachaba fazana thachaba thatpa loiren lawjarage maroi mapang ta paikhatchaba khopchan dana paikhatchaba maroi puba khangda gadrak ana saisanba thadha jaba loirakpagi cha sairagi sem sadana thongjaba nga thongbagi mathel matang swaida finishing pire hawbi bilai amuktang kotha jaba last ki oina otla matungda nga makok aduga alu ju yore alu ji di chaningde nga makok si kotha jaba tang kot asida kotha jaba landing site puna bidamakta kotha jaba azana kotha jaba mahi khara hapa adagi nga makok ki tangkhai amadi thamjarage kotha ba khara di tori da toidida aina toiba khanba landing site purakpa kanghaude mikup amam haukhibana nga seme maroi mapang seme nga thonge lore landing site usale ta paikhat jaraga kara ni aga oro hata haitha jaba makok sidi taraktre du puneta haitha jaba main ta halaba
ꯐꯖꯔꯦ ꯇꯣꯠꯄ ꯄꯣꯛꯏꯍꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯕ